Ein blattdütscher Heimat, Ormd, wie Wildmann. Morda sprach, wat klinkst du so seute. Ja, mene Leben, Löhe, Ote, Sunebauer, von da ge will ich mit Jumann Wittgen platt gehören. Nicht, dat heil ich doch so gerne. Am Zortag, Ormd, da was ik unerju, wie Fritz Wildmann, als sie den plattdütschen Ormd feierten. Von Dorich, ik mod segen, dat hef mir wahne gut gefallen. So ein plattdütsches Votelsken sind doch wat herrliches. Manchmal hef ik mit dem Burg haulen, vor Lachen, wenn so derbe Dönkes von Amtmann, Budewittgen, Anni Hopp und so wieder vertelt worden, over Ölster Regenau. Zunächst kam de Seewöster op de Bühne. Junge, Junge, wat klinkt ja in Orm ter Wirke. Het ja kan ik vermödig haulen, over wat so richtig enne, ote Suneboe is, der vorstelt dat feiern. Vor hef de Seewöster bloos dat zingen dat, oben Buskes zegma freuer, Junge, Junge, wat kan de kraken. O wat dat Lied, Morda sprog, wat klinkst os hölt, na de Melodie, ken dröptgen den Bechema, was ja ook so richtig davon, ne schöne Stimmung opkomt to lorten. Knau dat was het in Trian, wat de Liedes, jewöster, ankündigt hadde. Wende de Liede, ote Suneboe singet, dan bier wat de wende. Un dan trat onze leive Böckenhans op de Bühne. Miek, heiert heve, is de Vorsitzende van de Suneboe. Mene lieben Liede van de Suneboe finge an, fing de Böckenhaus an, wie freudet os, dat de Heer vom Rathaus to os kom is, en os een Bittgenblatt vertellen wil. Ik heb het zo in het Gepheul, dat dat een armen werd, van dem ik nog lang denken werd. Dan kwam het de Böckenhans zo'n Bittgen in de Ecken en een Paket in Papier entwickelt hervor. Wat dat vol is, dacht ik. Owek broek niet lang te doen, om dat te erfaren. Nie wil eu ote Suneboe. Ose Fritz Müller is fame om 70 jaar oud worden. In zinnen langen Lieden helft er immer op de Bürgervereine de Treue holen. Darümmer werd wie Ose Fritz Müller son Ehrenmitglied ernannt en hem de Ehrenurkunde überreicht. Fredker Müller freugt zich wane ueber de Ehrung. Da zaogt man een Gesichter an. En dan sang de graute schaute Suneboe Hauch solle Liedem, Hauch solle Liedem, dreimal hauge. Nee, wil ze vertellen man vom Rorthaus Redeker niet. Dat was ook niet Sune zeggen. Nee, er vertellen van dem kreolingen Humor der ollen Büska van Amtman Pudewetken, Kumpels, Köttelfrenzken, Anu Hopp en we süste Bürgerfeuer olle heiten. Dat is de richtige Namen wören, dat niet. So hei de Amtman richtig großveld. Anu Hop ollele links ook. Überhaupt etklaft viele großveld in Kölzel. En dan moet dan moet man die ollen halen kon, han ze alle B-Name kregen. Als man eindert dat de Bürgermeister kam en zich als in Kroosveld vorstelde, dat zei de Bürgermeister, Kroosveld, Kroosveld, daarna kan ik me niks voor je stellen. Seeg me lewe, of je Amtman Pudderweggen, oda süs, verheidet, dan werd ik bescheid. Ja, sowas had fruja in Kölzel. Duskken den Dönsens kam de Bauenzeel aan rege. God nee, hef desig folget, dat de grauten Frühstückskorf kreik, der sa vol am anderen Dach mächtig achildet hem. De Inhalte van den Kroof was ja ook niet door vernachten. De Mene het zich derbe in ballert. Kreien ze toch dat beje verhümme süs? Dat lortet zich herne gefall. Achter je wort dat mächtig danzet, just so werd in ollen zeiten was. Schötzken, Walzer en reinen was ook niet verwunderlich. Wenn die Löwe o des Hunderbauer musik heulen, van anno dazumal, dan bier wat de knaie en dan geht's rond in de Welt. Etwas in fest, op dem jeder obs in de kosten kam. Was ja nun een ollen Patroneur of een jungen fit.